Chimyo Jungme, Mari, Yesu Samre Gong Sang Atoshiwe. Yadang Nang saying no, Lukat Wushang Monka, Re, Tagung, Namlap Nampang, Shumtut, Gusi Kenny, Tise Poisi, Nise Siri. Efesu Lega, Tito, Shumsi Kenny, Chusi, Tise Tisi Kenny, Tise Nisi, Dongreta, Yang Lun Shiwe, ye. Kuiwe, Payment Nam Changma, Yalaban Dong Tana, Catholic Chingum Re, a dog. Mara Shelwe, Chimyo Jungme, Mari, Yesu Samre Gong Sang, Atoshiwe, Pue Sang, Manandamruku, Washiwe, Labangu Ye, Namlat Nampang, Kenny, Mari Sang, Mara Shelwe, Samare, Jiju Ishidri, Atoshi, Luna, Shashar Place, Garai, Jeju Kenny, Yesu Samre Gong, Atoshiwe, Kampi Yesu Sang, Shubuawe, Husha, Angna, Chimyo Ajung, Tiguni Ye. Wawe sang shopping ko kampe pius de gu takeni ad tiki shat ya phwase bi nang disemba shla shat ni tha mongkan deng sang ring rawe ye mari na jeju yi shidri na dan zeng we grai angme yiwe ra catholic shingum re atong tha ang sang ti nam sha de gong shring we wa shi we gu ye Yesu angme mari kha sang grai shra tha no kham we mui edin sun tha ewa na Greg sang to rai we kat, Sri ni mashi, Gray ang mersang, ang the jat makamshi, Gray ka sha sang, tam makamshi, Adam nang, ewa ang ni, shoni gui, Gray the kam ka sang, Leo we, Marara, mashi we sang, nung ma shang bi talunye. Adam nang, ewa ang ni na, ngansha peo, telet gazam we, Mara deng sang, ajayang yi. Nang mati kuram ke, rai ang nang, azum we trata, mati we, ajuran moashai we, merari sang, wa le we trana, ngansha pei, se leo we, atong sang, gongi we, nang apong we ye. Yalong sang, masing shai we, ini na, rai nang, asar lungi na, jiju ishidri nang ke, asar bu ye, mari na, mera shel we rat, mulang dazari nang, to ati lunwe nang, grai nang ge, asamasa lunwe dang sang, yang lun shiwe ye. Adam, ewa nang, mari ma ne, kade shen sharwe terata, ashai we dang, mongkari take ni, nang ma shang be shaluni we, yirat. Mari ang kade lepatrata, sunchi rai we terasang, sunshine ne, sandagam dazashida, wa yi wang, mongka tut, yalong kini, shang be sang, the shot way, yang narwe, Munka tash nang we, pui we, nam chang ma, shang be, ka sang, pamra.